Kamwa man kani, ka sorkar Meghalaya hi, ym em de u thung kreh kam sorkar ko i khynnah. Wa lada boon ki post kiwa lait, wa thylli hapoh department wa phær wa phær yong ka. Katkam wa paw, ha kini ki snem kiwa dep, ka sorkar Meghalaya, lyngba ka MPSC, wa ki DSC, da boon ka advertisement da pynmih ki, hynrei chim por ya ki hadooh 3, 4 snem, hadooh 5 snem, dang kawa khut ki ya ka written examination, ya ka personal interview, hadooh u pynmih ya ka result yong kitu ki interview ko ka MPSC lane ka DSC conduct. Tæ neitæ daw nga kani ka por nga sñiaw ka sorkar Meghalaya hi toh u thung kreh noh ko ya waroh ki post kiwa lait hapoh ki department ki yong ka. Khnang wa ki khynnah yow yoh kreh sorkar ki, yow lait ki leh na ka overage, bad kamjooh leh yow u lait u tkoh ki kam yong ki department kiwa phær kiwa phær. Ha jingsñiaw yong nga sna, nga sñiaw wa lada ka sorkar Meghalaya pynkreh kam ko ya ka roster system, hynrei ymtoh u ktah ko ya ka reservation policy kawa jooh pynkreh kam ni ka mynchwa. Ka sorkar Meghalaya toh u bud kti ko ya katu ka reservation policy kawa jooh pynkreh kam i nadooh ka mynchwa, lada ha ka state level lane ha ka district level, lyngba ka MPSC ne ka DSC. Ka sorkar Meghalaya hi, hawa thung kreh sorkar ko, ymtoh de u thung ko ha ka contract basis, kamwa jooh leh ka ha ki por. Ka sorkar Meghalaya ka toh thung kreh ko baroh i kreh ha ka permanent post. Ha i jingyatoh ba i pyninsur ka sorkar ya ka rta thung kreh sorkar cha ka 3, 7 snem. Nga ha i jingsñiaw yong nga samen, nga sñiaw wa ka sorkar Meghalaya toh u pyninsur ko ya i rta thung kreh sorkar cha ka 40 snem. Iwa boon ki state government poh India, wa ka central government, boon ki upper age limit ki yong ki, ha ki state yong ki, em ka cha ka 40, 42, 43 snem. I ha Meghalaya tang nang du 37 snem. Hynrei la kattæ, ka jingpyninsur hi ya ka rta thung kreh sorkar cha ka 37 snem, nga sñiaw kani toh ka jingkyrkhu, ka jingmyntoi kawa heh tam ya ki khynnah khynroo yong i kiwa stad kiwa tip, kiwa pass ya ki lain kiwa phær kiwa phær. I leh wa ong kamtæ, namar neibhah i leh nga yoo ki khynnah, khamtam ki khynnah nongkyndong, boon sien lai skur ki ha i rta iwa heh. Hadooh u pyndep ki ya ka bachelor degree ka yong ki, dooh ya bachelor degree heh, da poi ki kamwa 23 snem na rta yong ki. Khlem kheiñ ya ka jingpyndep yong ki ya ka master degree lane ka doctorate degree. Neitæ daw, kani ka jingpynheh rta ya ki khynnah thung kreh man ka jingmyntoi. Neibhah i leh wa yoo ka, kawa yoo katni, ka MPSC advertise ki ya ka post ka yong ki, tangwa chim por ya ki hadooh 3, 4, 5 snem u pyndep ki waroh kitu ki formalities hadooh ka appointment. Ka sorkar Meghalaya toh em ka policy na ka bynta kini ki chnat kreh kam yong ka, ya ka MPSC wa ka DSC. Hawa advertise ka MPSC lane ka DSC, toh u pyndep ki ya ka advertisement, written examination, personal interview, bad hadooh e ya ka result bad appointment hapoh 1 snem ya. Neibhah kawa tip i, ha ka exam em ki bru, em ki khynnah kiwa pass bad em kiwa fail. Tæ ya kitu ki khynnah kiwa fail, lada ym pass ka first attempt, yow yoh u pynjanai ha ka second attempt, yow pass ka second attempt. Lada ym pass ka second attempt, yow pynjanai biang ya ka jingpuræ yong ki, yow pass ka third attempt. Khnang wa khamtam kitu ki khynnah kiwa kreh chitom, ki da pass bait ki ya ka interview, manda kreh chitom ki, da yoh lad ki yow kreh kam sorkar.